Nyob zoo tsoom phooj ywg Hmoob uas nyob thoob plaws lub qab ntuj no nawb. Hnub no kuv coj peb Hmoob rov qab mus saib peb Hmoob lub neej qub qub yav ntuj puag thaum ub uas twb tau 20 xyoo dhau los no lawm. Peb Hmoob lub neej qub qub yav ntuj puag thaum ub txoj kev khwv noj khwv haus ces zoo li no xwb ib tsoom phooj ywg Hmoob. Thiaj li yog ib tug pom uas chob lub qawv hauv peb Hmoob nplooj siab mus tag sim neej uas tsis paub ploj. Niaj hnub nim no txawm peb Hmoob mus tau zoo lawm los yeej tseem yog ib tug pom uas nyob rau peb Hmoob nplooj siab. Peb Hmoob lub neej qub qub yav ntuj puag thaum ub txoj kev khwv noj ces zoo li nej pom no xwb nawb ib tsoom phooj ywg nawb. Ntawm no yog cov nplej toj siab uas nyuam qhuav tau 1 hlis thiab 15 hnub no xwb. Zoo kawg nkaus ib tsoom phooj ywg, yog leej twg pom txog lawm thov pab nias like nias share thiab subscribe rau kuv channel. Peb Hmoob lub neej qub qub thaum ub ces tsuas yog qhov twg muaj hauv roob uas huab ntsaus li nej pom li no ces yog peb Hmoob txoj kev khwv noj ntag nawb tsoom phooj ywg Hmoob. Lub sij hawm tam sim no ntuj los nag kawg nkaus li thiab uas muaj huab dawb ntau tshaj plaws nawb tsoom phooj ywg Hmoob. Ntawm no yog ib co nplej toj siab uas nyuam qhuav cog pab mas tau li ib lub hlis thiab 15 hnub no. Zoo tshaj plaws ib tsoom phooj ywg Hmoob na. Lub roob uas siab tshaj plaws tid yog ib lub roob uas nyob puag rau sab ciam teb Nyab Laj sab Kis Xees nrad. Ho ntawm no yog peb Hmoob lub neej qub qub yav ntuj puag thaum ub. Zoo kawg nkaus ib tsoom phooj ywg Hmoob, nplej zoo tshaj plaws tsis muaj yam tsis pauv tau na. Ib tsoom phooj ywg Hmoob, peb Hmoob lub neej thaum ub ces tsuas yog mus tom teb thiab rov qab los tsev xwb. Niaj hnub nim no peb Hmoob mus tau zoo lawm los peb Hmoob yeej tseem nco ntsoov. Peb Hmoob lub neej thaum ub ces tsuas yog nyob lub tsev vov nqeeb thiab pom pa taws pob pob xws li yam ib tug tij laug nws zaj nkauj hais tias nyob lub tsev vov nqeeb pa taws pob tsuj tsawv ces zoo li no tsoom phooj ywg Hmoob. Peb Hmoob lub neej qub qub yav ntuj puag thaum ub ces yog muaj ua liaj ua teb thiab ua pob kws pub qaib pub npua nyob toj siab toj roob hauv pes mas ntsuab xiab xiab zoo li nej pom no xwb tsoom phooj ywg. Zoo nkauj tshaj plaws li na. Qhov no yog nyob puab mus rau sab ciam teb sab Nyab Laj teb, ho qhov no yog nyob puab mus rau sab Nab Nws tsoom phooj ywg. Zoo nkauj tshaj plaws na, nplej toj siab na. Ib tsoom phooj ywg Hmoob, lub neej qub qab yav tag los 15 lub xyoo dhau los no tau muaj ntau lub tsev laus nyob rau hauv daim teb no. Cov tsev laus ces nws twb dhau, twb ploj tag li no na ib tsoom phooj ywg Hmoob na. Cov tsev laus ntawm cov neeg nyob tau li 15 lub xyoo dhau los no, tsis paub tias lawv tsiv mus nyob rau qhov twg lawm. Tab sis lawv cov tsev laus uas 15 lub xyoo dhau los lawv muab faus tseg nyob rau hauv daim teb no tseem nyob zoo li qub tsoom phooj ywg Hmoob. Yog leej twg pom lawm txhob nco qab na seb yus puas tau muaj tsev laus tso tseg rau lub teb lub chaw twg tsoom phooj ywg Hmoob. Qhov no yog qub zog uas muaj cov tsev laus nyob rau hauv daim teb, tseem muaj pob zeb txhim pawg lug zoo ib yam li no ib tsoom phooj ywg. Lub tsev laus ntawm no, hnov lawv piav tias yog ib tug uas ntxhais hluas tab sis mas tsis paub tias tau ntau xyoo los no xyov puas muaj tus yuav soj qab taug lw txog lawm tsoom phooj ywg. Peb Hmoob lub neej thaum ub ces tsis muaj xi mas tsis muaj pob zeb ces tsuas yog siv cov pob zeb liab nyob rau toj roob hauv pes no coj los puab xwb tsoom phooj ywg. Ntawm no yog lub tsev laus uas ntau xyoo dhau los no lawm xwb. Kuv coj peb Hmoob mus saib ib lub tsev laus uas tau ntau xyoo los no nws sawv mus ua lub pob cooj puaj tsoom phooj ywg Hmoob. Qhov tom no yog thaum ub yog ib lub tsev laus tau ntau xyoo dhau los no, tsis paub tias cov Hmoob thawj tsov thawj rog lawv khiav mus nyob rau qhov twg tas lawm. Muaj lub tsev laus nyob qhov no nws cia li sawv ua lub pob cooj puaj tsoom phooj ywg Hmoob. Niaj hnub nim no cov neeg kuj tseem niaj hnub tuaj saib, tab sis mas cov saib no tsis yog tus tswv uas thaum ub nyob lawm. Qhov no yog lub tsev laus hauv tej no los puav leej yog tsev laus tag nrho tsoom phooj ywg Hmoob. Ntuj los nag xuj xuav thiab kuv coj nej tuaj saib tsoom phooj ywg. Tej pom pom pob zeb qhov no tseem yog lub tsev laus thaum ub lawv muab tswm tseg rau rooj teb no tsoom phooj ywg. Ho lub pob cooj puaj no thaum ub yog ib lub tsev laus, tab sis mas nws cia li dhau sawv los ua lub pob cooj puaj lawm, tsis paub tias yog poj niam los txiv neej tsoom phooj ywg Hmoob. Sawv ua lub pob cooj puaj loj siab kawg nkaus li tsoom phooj ywg. Ib tsoom phooj ywg Hmoob uas nyob thoob plaws lub qab ntuj no, nplej toj siab zoo nkauj tshaj plaws na, nplej ib hlis thiab 15 hnub, zoo tiag tiag li ib tsoom phooj ywg. Tseem nyob lub tsev pob taws pob tsuj tsawv xwb ib tsoom phooj ywg. Zoo nkauj tiag tiag ib tsoom phooj ywg Hmoob na, toj roob hauv pes, ntsuab xiab, ho huab sawv dawb paug zoo nkauj kawg kiag ib tsoom phooj ywg Hmoob. Yog leej twg pom lawm pab cheem koj lub sij hawm los saib ib pliag seb koj lub neej dhau los 15 xyoo dhau los, koj lub neej puas zoo yam li qhov kuv thaij hnub no ib tsoom phooj ywg. Kuv xav tias qhov video no yuav ua rau ib tsoom phooj ywg nej yuav nco qab txog nej lub neej qub qab 15 xyoo dhau los. Ok, nyob zoo ib tsoom phooj ywg, muaj zoo sij hawm kuv mam li rov qab qhib rau nej saib ntxiv mus ib zaug.